Welcome to the leading site news. To, pini tarik 14 Arkoi achiklo 2025. Nelitum APHLC Hamren constituency kaparlo ladak Phongjangre polling station along kechengsi ke nangtum pherangke abutung atum aphanta chorolo, athema nelitum nangkepha pen nangtum kevang apot, lasi non nelitum kechengsi abang ke nangtum aphan kachepachini, lason angdeng si dampo. Kechengsi neli methang aphan chepachinipo. Neli men Birsing Terang, neli Hamren constituency along Vice President arpu si klembom, lapen dak PS along tame advisor arko hisap pensi klemdunbom. Lapen lapu alangli abang ke, alangli men abang ke Rajesh Rongpi, alangli Phongjangre PS along president lo APHLC, pen pu alangli men abang ke Khonsing Teron, alangli ke secretary, ladak Phongjangre PS along APHLC secretary lo. Pu alangli men abang ke Jensing Bey, alangli abang ke advisor, lapen hupu adar abang ke assistant secretary lo PS along, alangli men abang ke Bharat Timung, lapen pu alangli abang ke Ronghang Sangho, Rupsing Ronghang, alangli ke vice president, Phongjangre PS APHLC, lapen pu alangli abang ke Dhonsing Inghi, alangli ke Phongjangre PS along advisor lo, lapen pu alangli abang ke youth president, ladak Mohendro Bey, alangli men, alangli ke Phongjangre PS along APHLC youth president lo. Lasi non nanglitum along nelitum nangkachopha nangkok alam athe abang ke, kedamtang tarik 9 arni ladak Phongjangre polling station along BJP atum mass joining program along ahok he pen alanglitum APHLC aphan anong kejo aphuthak si nelitum nanglitum aphan chopha pen Karbi Anglong arat aphan pachini nangkoklo. Athema nelitum Phongjangre APHLC atum kedamtang MP ahut sitame mesen pen nelitum haiponlo, pak 70 sose pen nelitum kehaipon do. Lapen nelitum APHLC amonit atum BJP along join dundepin pen, lapen amethang atum BJP hijan angbong doubt mate latum blacklist pu kachibi amonit atum ako kachejoin dunthu pen alangtum APHLC aphan anong kejo abang ke nelitum pen ke kroi ingtungte lapen deng ingtungte lapen Karbi Anglong arat atum aphan ta labang ke kroi nangne, tin nangne, manghu nangne pusi pini a press meet pen nangtum aphan pachini thule thotlo. La non ke kedamtang tarik 9 arni APHLC pen BJP ke merge dun. Lapen Phongjangre ke APHLC ke ati a-et ta avelo. Phongjangre ke APHLC avepinlo pu alam ke ahok kali. Nelitum ladak Phongjangre a PS along ke APHLC pen ke inut ta dunde, muthe hala BJP atum angbongsi patta hini kethom kachepajoin, lason akam si keklem. La apotsi nangtum Karbi Anglong adang arat setame manghu nangne, nelitum Phongjangre kedovek a committee atum pensi nangtum aphan pachinilo, lapen kevangjilang setame nanglitum aphan nelitum thirthip pen mate ning thekplong pen nangtum aphan pachini thulo. Phongjangre a PS along abang ke APHLC haithujilang lapen haivekpo. Kedamtang kosonsi kehai ma halaso atengsi mane haithupo. Kevangjilang MLA lapen MAC ahut setame. Lasi komane komane atum kemanghu dokok tahai, APHLC avedetlo ma, APHLC atum pi apotlo doklip, BJP ahok chenamsi kedun thu theilo ma pu kamatha, kemanghu kemangram lason ta dokok tahai setame, lake kapachobai, rat aphan kapamanghu, laso at Phongjangre atomon pen along kaprek kaprek setame kacheparo ka-iji keponji pu abang ke, labang ke BJP atum ta klem nangne, lapen Karbi Anglong arat ta labang ke manghu nangne. APHLC pen ke lake inut ta kedun abang ave. Muthe BJP atum amethang methang hijan amatsi joining amonit ave-ongsi latum BJP hijan amatsi patta hini kethom phutu kachiko akam si keklem chot. Lalo. Lapen non abang ke president le papeningje thunang alangli kopine kipuji. To, neli pini tarik 14 Arkoi achiklo Ilitum dak press meet kangni nangkok, nanglitum aphan, pherangke aphan, nangchuphan nangkok alamthe ke lapu helo. Kedamtang tarik 9 BJP atum dak Phongjangre pathu aklam along mass joining bilo. Labangso mass joining kebi along alanglitum kethan tap angkur kave alam, mane APHLC ke dak ati a-et avelo pusi alanglitum kaningje. Bonsitame itum BJP pen abangke, tha itum APHLC pen abangke itum inut ta jondunde, alanglitum mo, alangli kepuson thakthak si BJP heyang si alanglitum patta hini kethom joining. Kedamtang ta joining, non ta joining, alanglitum neliphan phone nangchekor seset, mane nelitum photo kachekup patta ke-ong ong, BJP aphuthak nelitum mikri jangprup jangprup pusi alanglitum neliphan nang phone nangchekori. Lasi lason angkur kave alam ke Karbi Anglong arat ta manghudun nangne, ilitum Phongjangre arat det detlo, Hamren constituency arat det detlo, nelitum district kan, district kethom a-Karbi arat inglong aso arat sitame labangso alam ke kroidun nangne, bisas dun nangne, laso alam ta angkur kave alam, kethan tap alam, kethan tap thektik alam. Lasi nelitum dak Phongjangre APHLC committee pen ke nelitum laso alam kaningje, laso alam kapachethang abang nelitum condemn lo itum APHLC team pen ke. Lasi lason alam kaningje det nangji abang si neli anuttin aphan sita choningri. Lapen eson Morsing Timung sir alangli kipu do. Phongjangre ke ne helo nangkanghon nai pu alangli kipu. Kosonsi itum Phongjangre aphan nangkanghonlo? Labang alangli chomatha pamini. Athema alanglitum dak Phongjangre along PHE ahem hai ASDC adim pen nelitum dak kedo. Lang nelitum non lang jonong ma, lang bi lang si nelitum jonang. Ako dothulang, Phongjangre along sub center medical do. Phongjangre asor aphan nanghon pulote kopi pusi non pini arni sub center medical chetheklongledetlo? Labang Morsing Timung ta chomatha pamini. Phongjangre arat aphan inghon pulote inut banghini aphan kelang vong pule kechok kam ni rat aphan ta lang ni, lasi lahai alam kaningje tap abang Morsing Timung sir sitame nangli ta lamboi chipi ni. Konatsi itum aphan kanghon ma, council a-scheme dak nangkelerok ke open stage isi pen nang Morsing Timung sir nangkepi ke. Alangli chupin ta, ali ta nesi nangkepi pu, ali nangkepi ke lahai kali, batu ta chini, rong asor chinine tahai. Sita nelitum ana chini, lake UPDS peace accord lamdon kachito apot. Alangli inghon do pute Hamren constituency amonit aphan contract pinoi. Alangli pipe, kipi ali alangli methang asopo aphansi contract kachipi. Latong Phongjangre arat ba Hamren constituency arat aphan kanghonlo ma? Laso alam ta alangli lamboi nangchipitha. La-ansi neli lamthe ington krong. Kardom. To, secretary pen ta ni. Thilek pen. To, churolo. Kechengsi ke la press meet media ametu bitung atum aphanta neli suri suri akardom pilo nangtum dak kevang apot. Lasi nelitum labangso kachephan nangkok alamthe ke lapu helo. Mo neli prangjong alangtum pen kethan tang ason thakthaksi neli ta kipudunji abang lalo. Lasi ahokpet kedamtang tarik 9 la maso mass joining la BJP atum kebipon adim along nelitum aphan la APHLC ke Phongjangre a-PS angkang lo ke inut ta avelo pu labangso adim alongsi neli ta pudam nangkoklo. Labangso adim along inut ta avelo pulo tangte nelitum pini arni dak kachetong President Secretary pen chenglok labangso BD sir kadokave dak munghet kapachingtheng le pute lahai atum dun-et doma pu abangsi neli kechengsi pu nangkok. Lasi labangso alam ke avelo pulo tangte ladak pensi kachobai ke klangdak pusi neli mathalo. Lasi labangson kachobai, mek rengor pen kachobai abangke ington melo pu abang neli ahin pen kipuji abangke. Lasi ahok alam ahok thannon. Lapen kachobai alam ke alangtum than setame, lasi la Assamese atum asar alamthe pu, misa kotha theng suti pu, kachobai ke arji dinu daji. Lasi kachobai abangke ington melo. Lasi ahoklo, mahajong neli pran President pen thanlo, labangso Phongjangre along ta ko-ansi kadevelop ma, kadevelop le ma ke itum chetheklonglo Phongjangre havar arat ta. Lasi lang nangpi seta itum aphan inut akorte kethan ason thakthaksi itum dak Phongjangre aphan ta lang nangkepi ke longchor si nangpichotlo. Longchor ke doreplo, seta lang nanglonglelo. Pulo tangte lata develop ulo ma pusi neli ta pudam nangkoklo. Lasi ahokpet abang langdam pulo tangte ladak adim along inut banghini aphan kipi pen ajok chingthur ulo, lapen rap ulo pu abangke kalidet nangji pu abang neli pu abang ta, EM sir aphan ta. Alangliphan ta mane alangli padevelop putangte rat aphan pelongsar abangsi kadevelop pusi pudam thekchotji. Lasi inut bahai avelo pusi alanglitum kaningje. Bonsitame itum BJP pen abangke, ta itum APHLC pen abangke itum inut ta jondunde alanglitum mo, alangli kipuson thakthak si BJP heyang si alanglitum patta hini kethom joining. Kedamtang ta joining, non ta joining, alanglitum neliphan phone nangchekor seset, mane nelitum photo kachekup patta ke-ong ong, BJP aphutu nelitum mekri jangprup jangprup pusi alanglitum neliphan nang phone nangchekori. Lasi lason angkur kave alam ke Karbi Anglong arat ta manghudun nangne, ilitum Phongjangre arat detdetlo, Hamren constituency arat detdetlo, nelitum district kan, district kethom a-Karbi arat inglong aso arat sitame labangso alam ke kroidun nangne, bisas dun nangne, laso alam ta angkur kave alam, kethan tap alam, kethan tap thektik alam. Lasi nelitum dak Phongjangre APHLC committee pen ke ilitum laso alam kaningje, laso alam kapachethang abang ilitum condemn lo itum APHLC team pen ke. Lasi lason alam kaningje det nangji abang si ne anuttin aphan sita choningri. Lapen eson Morsing Timung sir alangli kipu do. Phongjangre ke ne helo nangkanghon nai pu alangli kipu. Kosonsi itum Phongjangre aphan nangkanghonlo? Labang alangli chomatha pamini. Athema alangli itum dak Phongjangre along PHE ahem hai ASDC adin ahut pen nelitum dak kedo. Lang nelitum non lang jonong ma, lang bi lang si nelitum jonang. Ako dothulang, Phongjangre along sub center medical do. Phongjangre asor aphan nanginghon pulote kopi pusi non pini arni sub center medical chetheklongledetlo? Labang Morsing Timung ta chomatha pamini. Phongjangre arat aphan inghon pulote inut banghini aphan kelang vong pule kechok kam ni rat aphan ta lang ni, lasi lahai alam kaningje tap abang Morsing Timung sir sitame nangli ta lamboi chipi nangji. Konatsi itum aphan kanghon ma, council a-scheme dak nangkelerok ke open stage isi avelang Morsing Timung sir nangkepi ke. Alangli chupin ta, ali ta nesi nangkepi pu, ali nangkepi ke lahai kali, badu ta chini, rong asor chinine tahai. Sita nelitum mana chini, lake UPDS peace accord lamdon kachetong apot. Alangli inghon do pute Hamren constituency amonit aphan contract pinoi. Alangli pipe, kipi kali alangli methang asopo aphansi contract kachipi. Latong Phongjangre arat ba Hamren constituency arat aphan kanghon lo ma? Laso alam ta alangli lamboi nangchipitha. La-ansi neli lamthe ingtongkong. Kardom. To, secretary pen ta ni. Thik pen. To, churolo. Kechengsi ke la press meet media meet bitung atum aphanta neli suri suri akardom pilo nangtum dak kevang apot. Lasi nelitum labangso kachopha nangkok alamthe ke lapu helo. Mo neli prangjong alangtum pen kethan tang ason thakthaksi neli ta kipudunji abang lalo. Lasi ahokpet kedamtang tarik 9 la mass joining la BJP atum kebipon adim along nelitum aphan la APHLC ke Phongjangre a-PS angkang along ke inut ta avelo pu labangso adim alongsi neli ta pudam nangkoklo. Labangso adim along inut ta avelo pulo tangte nelitum pini arni dak kachetong President Secretary pen chenglok labangso BD sir kadokave dak munghet kapachingtheng le pute lahai atum dun-et doma pu abangsi neli kechengsi pu nangkok. Lasi labangso alam ke avelo pulo tangte ladak pensi kachobai ke klangdak pusi neli mathalo. Lasi labangson kachobai, mek rengot pen kachobai abangke ington melo pu abang neli ahin pen kipuji abangke. Lasi ahok alam ahok thannon. Lapen kachobai alam ke alangtum than setame, lasi la Assamese atum asar alamthe pu, misa kotha theng suti pu, kachobai ke arji dingdetji. Lasi kachobai abangke ington melo. Lasi ahoklo, mahajong neli aphrang President pen thanlo, labangso Phongjangre along ta ko-ansi kadevelop ma, kadevelop le ma ke itum chetheklonglo Phongjangre havar arat ta. Lasi lang nangpi seta itum aphan inut akorte kethan ason thakthaksi itum dak Phongjangre aphan ta lang nangkepi ke longchor si nangpichotlo. Longchor ke doreplo, seta lang nanglonglelo. Pulo tangte lata develop ulo ma pusi neli ta pudam nangkoklo. Lasi ahokpet abang langdam pulo tangte ladak adim along inut banghini aphan kipi pen ajok chingthur ulo, lapen rap ulo pu abangke kalidet nangji pu abang neli pu abang ta, EM sir aphan ta, alangliphan ta mane alangli padevelop pulo tangte rat aphan pelongsar abangsi kadevelop pusi pudam thekchotji. Lasi inut banghini aphan pivong le kadevelop kali pu abang neli pudam ta. Alangli pilonglo mane inut banghini aphan, sitame alangli tame rat aphan langji pulo tangte, kadokave aphan langji pulo tangte alangli tame kapachetang sar heme jari aphan kipisi Akenangsot lo ahok te. Lasi non neli pen kipuji abangke, kachobai abangke ington melo dak Phongjengre kedo bong atum ta. Lapen lasonsi ilitum chechobailo putangte mo arnisi ning cho-oipo. Lapen neli ning thelo, mo jong pusong thakthaksi non kevangji MLA election ahut jongsi dak ati ada jalo putangte halaso ahut ta haihedetji pusi neli matha. Sitame mo la non nelitum ning thelo, non kedamtang MAC election ta haidetlo, kedamtang MP ta haidetlo nelitum. Song thakthaksi non MLA ta nelitum laso ateng ta haipon nang. Non si kachobai klang daklo. Athema kadokave dun thailo putangte non nelitum chetong thu-et putangte kosonsi kedunlo. Laso alam ke matha memelo. Lasi nelitum thirkluk mate arjap thipsi dolang. Ahoklo lasi. Halabangso arni joining do mane. Neli sitame halabangso adim along neli inut banghini atum kethanlo, joining a-program bi pu. Joining a-program bi pulo, kejoin atum inut banghini atum do pusi pulo. Sitame muhet alangli pusong thakthaksi hala BJP along dobom atum ta blacklist bikok atum aphansi ako pa-joining thu lapusi alangtum keklem pusi neli mathalo. Athema latum lapupe putangte halaso arni tame alangtum untik men-an apor ke latum meeting aphan kachepa-i ason dolo. Sitame alangtum mathalo, jon thailo putangte lake Karbi Anglong arat atum aphan kapamanghuji alam lo pusi neli mathalo. Lasi neli non kipudamji abangke akeding pen pudamdetlo, lasi dak Karbi Anglong arat kedo atum, atum kadokave la APHLC along kam klem raprap atum an korte la tangji atum aphan tame neli ning pethelo. Alongtin along sitame nangtum ta dothip pen donon, lapen nelitum ta dak Phongjengre PS along ta dothipsi dolang. Lasi nangtum nelitum ning kethe pen nangtum aphan pilo, lasi nelitum aphan kedamtang lake kapachobai alam pusi nangtum aphan neli pachinilo. Lasi non abangke neli apor kedingdetlo, lasi kenangsot ke non itum chesong thilo tangte haiponbom ila, la chot. Tangte la pansi amei ason nang APHLC atum dunde pin pen, lapuson nangtum aphan nongno nangkevan, non ephrang la lason klem thubomlang te nangtum ahin kopi jongdunji? Jongsi nelitum dunde pen ta alangtum lason, mane alangtum methang angbong joining si APHLC amen enbomlang pulote, lake nelitum ta aron ateng pen chesongpon nangkok. Lapen armu kachepaklang angdeng start deng nangkok. Athema nelitum non tame alangtum BJP hijan blacklist kachibi pen APHLC amen anong kejo bangtong ahokji ma, lapen non nelitum kachesik kachedangponbom do, non la foundation day aphansi nelitum kanghong chot. Foundation day jongsi tanglo pulote nelitum mass joining a-program sitame keklempon do Hamren constituency pen. Halaso nangthekdun longpo alangtum. Halaso nangthekdun longpo. Ahokpet BJP atum tong APHLC kedun ma? Mate APHLC, BJP hijan pulote APHLC atum tong BJP kedun ma ke halaso nangthekdun longpo. Lasi nelitum ke hala BJP atum ason, BJP hijan amat BJP kapachidun pu abang ini, pu abang kalidetji nelitum ke. BJP binong binong lasi nelitum ke kevanji nangthekdun longpo. Lalo. Lapen ithi alam neli kipu kangtung abang ke, Monsing Timung akehai aphan neli kipu kangtung abang ke, kedamtang ha Phongjangre along lason ta nangklemlo, papa pu ahut. Papa pen kethurdun ke hala Lengbat Engleng pu ta hang, alangphan Matthews Engleng pu ta hang. Halaso ahut Congress lapen papa atum kapachechok, kapachetheng, kapacharvo, Phongjangre asor hijan achiklo chiklo chingki ke chedamde chevangve lapen ajo ajo ha longbui alum pete petha, me kejang dam, kesang dam, kachepatu, arui achiklo hem chevang haihe, bit angbong kachepatu nang ta, Monsing Timung akam lo, lapen alangli EM dobom ahut lo, lapen alangli kipu, halaso ahut lapu helo rong asor aphan kethan, la papa atum aphan ke kechok ma kechok, ketheng ma ketheng, case ne chedampo. Pu helo alang kipu. Lasi halason akam abang ke non kevangjilang abang ke nangkroikrelo. Lapen isi abang ke Phongjangre arat atum aphan party amen pen kachepabahongji, Phongjangre, Phongjangre angbong, hijan angbong, party amen pen kapachelang seletji akam ke ington nangpo. Ladak mane ning kangsam pen, ning karong pen, chingki phun, chedam phun pen kedo longji aphan abangsi nelitum ke kar-ilo. Lasi Monsing Timung sitame kedamtang halaso ahut keklem ason abang ke ladak ke nang, non ephong abang ke nangklem longlelo. Lapen nangklem nangnelo pu abang lo nelitum kipu abang ke. Cholo.